Nous, c'est Hervé, Marion et Eva, une famille en quête d'aventure et de découverte. Nous avons décidé de tout quitter pour partir à la découverte du monde à bord de notre camion d'expédition 4x4. Nous avons mis toute notre énergie et notre passion dans la fabrication d'un prototype de toit relevable duplex qui nous offre une expérience unique sur les routes du monde. Après 2 ans de travail acharné, nous sommes enfin prêts à partager avec vous nos aventures à travers des paysages à couper le souffle et des rencontres inoubliables. Abonnez-vous dès maintenant pour ne rien manquer de notre périple et être inspiré à réaliser vos propres rêves d'aventure. Bon ben nous voilà repartis du village. On va maintenant monter sur un col, un haut sommet, le plus haut sommet d'ailleurs de la Chartreuse, accessible en voiture, pardon. Et on verra si c'est accessible. À voir, c'est pas sûr qu'on puisse monter jusqu'en haut, on va voir, j'espère pouvoir aller là-haut. C'est un endroit qu'on va normalement en ski, par le plus haut des télésièges. Mais on va voir, on va essayer de se faire un spot nature ce soir ici, là-haut. Allez, c'est parti, on vous emmène. Alors, c'est comme ça.
Allez, on a Eddy qui va caler maintenant, à son tour. Et voilà, on met en place la maison. Bon, et ben, alors là, on est en place. C'est comme ça qu'on dit. On est, ça me fait bizarre d'être ici, parce que d'habitude j'ai les skis aux pieds. Et là, je suis en basket. Bon, on est au top, hein, c'est super. On est placé, on a bien calé, donc on est droit. Là, on a le petit coin qui va bien, à l'arrivée du télésiège ici. Et puis vous allez voir, demain, on vous fait des belles vues drone de partout. Donc vous allez pouvoir voir un peu toutes les belles vues qu'on a sur les montagnes. J'adore. Et demain, on va monter donc à pied là-haut, faire la balade. Ah, ici, c'est le top parce qu'on a des vues qu'on n'a pas du tout ailleurs, des vues qu'on ne connaît pas. Sur un autre massif derrière cette montagne qui est immense. Ah, avec des chemins forestiers. Donc il y a vraiment de belles balades à faire ici. Alors ma chérie, c'était quoi cette sensation? Parce que c'est vrai que ça paraît pas, si vous avez vu les images, c'est un chemin de montagne, disons. Mais attention, je vais vous emmener faire un petit tour tout à l'heure à pied. J'ai dépassé 30 cm ma cellule. Donc là, on l'a mis vraiment en contrainte, on a mis les cellules en contrainte. Et les châssis, tout ça, c'est de la torsion, alors là, on l'a fait. Hein. Et regardez là. Et moi, j'ai très peur, mais je suis très contente. Je me sens tout petit ici, parce que comme on est calé de 15 encore là, T'en es grand là. je suis carrément à la hauteur du... Par contre, là, on reste 2 jours. Il y a des balades à faire partout, on est super bien. Ouais, je vous ferai voir la montée là. Non, c'est quand même pas rien, c'est vrai. Ça se passe, ça va. Mais ça les a mis vraiment en torsion. Et moi, en tout cas, je trouvais que mon camion était vraiment dans son élément. Ça... Vous avez la GoPro là, on te voit passer les ornières à la fin. Ah oui, t'as filmé? Là, Sophie, elle vous a filmé. Tu vois, là, on dirait pas, mais ça fait des gros creux de 20-30 cm. Hein. On dirait pas, c'est ça. En vidéo, ça change tout. Hein. Regarde la vue qu'on a d'ici. On est monté un peu haut quand même. Ouais. On est à 2000. Hein. On est à 2000 mètres. Voilà. Vous savez ma cachette secrète, ça y est. Il y en a un paquet là. Attention. Hein. Allez, petit rayon de soleil restant de la journée, on va aller un peu sur les hauteurs pour en profiter jusqu'au maximum. C'est un peu couvert, mais bon, regardez la vue qu'on a de l'autre côté, c'est majestueux. Bon, j'ai dit une bêtise, je pensais que c'était à 2000 mètres, mais non, le 2000, je crois que c'est là-haut, tout à fait en haut. Et ici, on est à 1680 mètres. Alors d'ici, du col de la Sia, on peut rejoindre Saint-Pierre-de-Chartreuse. Vous avez vu, 2h25 à pied, donc c'est dans le creux ici, on redescend sur le contrebas de ce côté-là. Alors ici c'est un site de vol libre hein, de la Sia. Vous voyez 1650 c'est le départ qu'il y a là et 1700 c'est celui qu'il y a tout de suite ici où il y a les drapeaux.
Alors voilà, l'idée c'est de venir chercher du bois dans la forêt pour pouvoir faire notre bon feu du soir. I'm looking up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV Elle était cachée derrière mes outils, mais je pense qu'elle va être bienvenue. in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Et ben voilà, notre meilleur ami est là. Allez, et de une. Et là-dessus, ça marche ou faut que j'aille au fond? Non, faut aller au fond. J'aille au fond, faut que j'aille au fond. Attends. On a dit qu'il faut qu'elle aille au fond, c'est la patate la plus haute qui est posée, regarde. Attends, elle va y aller au fond, je te dis. Voilà. Elle avait vu un trou. Eh oui, elle avait un trou. Shut the lights, go infrared. Il est pas mal, il est pas mal. We can spend all day in bed. Régale. Par contre, ça rapproche bon peu Alors, après. t'es contente? J'ai Une bonne faim. viande rouge. T'as faim? J'ai faim. Eh, c'est beau, hein? I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Bon bah ce matin, tout le monde est bien en forme, hein. Ça y va. Ça grimpe d'une rapidité. Regardez cette vue qu'on a déjà à mi-chemin. On a le charmant son qui est là normalement, si je me trompe pas. La dent de crawl. Went head first into the fire. Watch the flames rise higher, love. We were burning so damn bright. Just like Il y a une odeur dans ces chemins là, de plantes, d'herbes un peu humides de la rosée du matin. C'est magnifique. a shooting star turns into dust. All the C'est une bonne grimpette qui est pas longue, mais en tout cas ça y va. Hein. Waouh! fighting, all the crying, reality. On attend les chèvres et les moutons en bas.
Ce matin, on entendait arriver le berger avec ses chiens. Ils étaient heureux de sauter de la voiture pour rejoindre le pâturage. Ah, allez, regardez ça, ce qui nous reste. C'est une super grimpette. C'est une bonne petite marche avant manger, ça. Ça va ouvrir l'appétit, comme on dit. Caught up with us. We went head first into the fire until we crashed and burned. No, I wasn't the one. Waouh! Ah, ça, c'est la grimpette, ça. I wasn't the one, but I gave it all I've got. Waouh! Putain, on l'a fait. Ah, j'ai dit le waouh. Tu peux dire waouh. Faut les crever. C'est beau, ouais. Regarde-moi cette vue là. When all is said and done. When all is said and done. We went head first into the waves. We were right there in the eye of the storm. When I look back, I see it clear. I tried but couldn't give you more. You were a great one at the wrong time. I could never give you what you need and deserve. We went. Alors, si vous voulez une vue à 360, c'est ici qu'il faut venir. Parce que celle-ci représente vraiment toute la Chartreuse. On a tous les cols et toutes les montagnes ici. Avec la table d'orientation, on peut en plus pas se tromper. Et ça, c'est super. Ça fait une petite révision pour l'école des filles. Marion fait un petit cours aux filles. Et oui, l'école, c'est la nature, c'est ça? La cercle ou demi-cercle? Voilà. J'aurais dit un cercle. Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend. Allez, on redescend. Ça a été un super moment là-haut. Voilà. Alors c'est une petite balade qui se fait bien. On a mis 20 minutes pour monter. Arrivé là-haut, c'est le 360 de la Chartreuse. Allez, on va l'appeler comme ça. Parce que c'est d'ici vraiment où on voit toute la montagne, dont la vallée du Rhône qui est là-bas, dans le creux. Et toutes les montagnes qu'on connaît bien. Et avec ces fameuses tables d'orientation, ça permet de remettre un peu en ordre ce qu'on avait dans la tête, parce que les montagnes se confondent. Pour les enfants, c'est aussi très bien parce que ça leur permet de comprendre beaucoup de choses. Quand on était en haut, elles étaient très intéressées de suivre ce qu'on disait. That everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Alors ma chérie, Ça va? en descendant, c'est les muscles,
C'est fou, ça n'a rien à voir en descendant qu'en montant. Surtout que ça fait 10 jours qu'on fait des randos. Là, on commence à bien les sentir. Là, on fait bien nos 10 km par jour de rando, donc on est content parce qu'on a tenu parole sur ce qu'on avait dit. On avait dit une rando par jour. On s'était même Une pas rando fait par sur jour. des kilomètres, hein. On a fait une rando par jour, vrai ou pas, Sophie? Je sais pas si vous avez entendu pouffer Sophie, mais on avait dit on fait une rando par jour. Ça, c'est ce qu'on avait dit. Mais bon, on n'a pas dit la taille de la rando. C'est vrai qu'il y a des jours où la rando a fait que 15 minutes, 20 minutes. Mais en tout cas, ça a été fait. Bah, c'est que la montagne n'était pas assez haute, hein. C'est pas de notre faute. Hein. Ou c'est qu'on était monté trop avec les camions. Allez, les filles sont déjà arrivées en bas, regardez. Je pense qu'elle se régale ou pas. C'est fou. Quand c'est vraiment le seul moment ou endroit où on peut les avoir de près sans qu'elles se sauvent. Allez, on va aller voir le départ des parapentes juste ici, sur le départ de la piste de ski. Bon, c'est intéressant de les entendre, de surtout comprendre qu'il faut être zen pour ce genre d'activité. Et je pense que c'est le B à bas. Allez, la prise extérieure qui va bien, la petite plancha qui va bien, les steaks, hop, boum boum. Et aujourd'hui, burger. Là, on fait plaisir à tout le monde. Pas de préparation quand on revient de balade, c'est nickel. Et bah, c'est vite fait, quoi. Tout le monde est content. 2 burgers pour les hommes et 1 burger pour les femmes, ça va? Vous voyez la van life année 2024? Ça se passe comme ça. Vous allez faire quoi? Des frites? Des petites patates sautées. C'est très bien, bravo. Donc petite patate sautée, steak haché, tout à l'électrique. Bah oui, c'est au moins très écolo puisqu'on se sert du soleil. Si tu veux mon plat, je vais prendre mon machin. C'est du beau fond ou quoi? Voilà. Wishing for the kind of love you see in magazines. The illusion falls and nothing's what it seems to be. And the part left is hurting deep inside of me. Heard a whisper, someone saw you at the bar. Was it the same night you had trouble with? Merci. Ah ouais. Non, je l'avais pas goûté hier, alors je vais la goûter. Je suis trop bonne. C'est vrai? Ouais, c'est bon. Avant, j'avais un vinaigre abricot vanille. Je faisais tout mes Un double étage. Your car. It's getting old, I've heard your stories told 1,000 times. Baby, you are using the same old lines. I'll leave it all behind. I wasted too much time. I've been C'est normal, elle est normande. Ah, vous avez vu qu'on se laisse pas aller, hein? Tiens, la tête qu'il a au milieu là. Oh là là. 'cause there's no fixing.
Et tout ça pour combien de batteries? 18% de batterie de la Bluetti pour faire des burgers pour 6 personnes. What's been broken? This ain't the first time. Bon bah voilà. Ah, là il y a un vent montant, hein, parce que je sais pas si ça se dit comme ça, mais ils sont partis du drapeau là et puis ils sont tout là-haut. Donc bah c'est fou. Hein. J'en ai appris un peu là en les écoutant tout à l'heure. Et c'est vrai que c'est intéressant. Moi qui adore l'air, voler. C'est un truc qui pourrait me plaire. Mais j'ai toujours dit que j'allais laisser Eva et Marion seuls si je partais dans les airs, et ça m'a jamais bien intéressé à ce niveau-là. Parce qu'on aime être tous les trois, et voilà. Bon, bah, après, c'est un sport. Hein. Elle peut entre-temps lire ou faire autre chose, sauf que avoir des petits moments avec sa fille, pourquoi pas. Mais voilà. J'ai quand même un peu peur, faut le dire. Allez, on va plier. C'est parti. Eddie a enlevé ses cales. Déjà, on voit la différence. Nous, on va mettre en route. Allez, il nous reste juste à baisser et on est bon. On baisse, on enlève les cales et on est bon. Walking down the street, the rain is pouring down. But my feet are walking to a different sound. I'll leave the bitter taste of love, come back, I'm finally free. In the mirror I can see a different me. I'll leave it all behind. I wasted too much time. Bon, il y a pas mal de voitures aujourd'hui. On va reprendre la descente. Malheureusement, on risque de croiser pas mal de monde. C'est comme ça. On verra comment ça se passe. Allez, on va enlever les cales là qu'il y a là. Et puis c'est parti. Allez, le départ a sonné.
Alors, là ils sont dans leur élément là. On sent les moteurs, ça freine bien quoi. En trois courtes. En courte c'est incroyable parce que bah, le ralentisseur moteur nous fait. On n'a pas freiné du tout depuis qu'on est parti. C'est incroyable, on n'a pas touché la pédale de frein. Ouais. C'est le but. On est parti? Allez, la descente va être encore belle. Là on a pas mal de chemin. Regardez ces pistes de ski. Puis on retrouve nos deltaplanes qui sont partis. Donc ça c'est réellement la piste, hein. Celle-ci elle est costaud, hein. C'est où ils font les slaloms l'hiver ici. Et puis là c'est une super station ici, on adore donc. Ouais, alors ça passe juste, hein, mais attention parce que depuis que, et ça je tenais à le dire à tous ceux qui ont des camions plus hauts, depuis que la fibre est arrivée, et automatiquement des fois c'est compliqué pour eux de tirer les câbles sans qu'ils soient vraiment tendus à la hauteur réglementaire, et ou alors les câbles se détendent, je sais pas. En tout cas, faut faire attention vraiment aux câbles, la fibre. C'est souvent ces câbles là qui nous gênent pour passer. Il y a un sacré virage là, regardez ça. Vous avez vu le rayon de braquage là, c'est nickel, hein. Ça y est, on a repris la route principale qui va nous mener au cirque de Saint-Même maintenant. On passe pas à Saint-Philibert sans s'arrêter chez le chef Job. Allez, et oui, la ferme de l'Érins, ça vous dit quelque chose? Chez Job, on s'arrête ici. Bon, il y a des beaux parkings pour se garer, ici et l'autre côté aussi. Donc nickel. Ils font des super burgers. Faut dire qu'aussi on y passe de belles petites soirées.